Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass lḥedd, 16 furar 2025, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi yiwet tḥawact isallen yeɛnan tilɣuɣa, yeɛnan tarbaɛt n la JSK, yeɛnan diɣenni kra isallen icudden ɣer yidles, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Qqleɣ srid i Tizi Uzzu, attan 9:06 dqayeq, surfut-aɣ kan, nebda leqdic-akini s yir ṣṣut i ɣ-id-ikecmen. I tikkelt nniḍen yella kullec ileḥḥu akken iwata, imi nlansi le direct, yeffeɣ-d ṣṣut diri-t. Ɣef wayakini llan kra kecmen-d, ffɣen, ruḥen. Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, ya ṭṭaleb akken qqaren. Meɛna nekni ilaq ad nkemmel leqdic-nneɣ, ad nseyyi, ad nrégli kul ma yella uɣbel akkagi, ad nrégli, ad t-nrégli, bien sûr. Ihi akka, yetteddu-d wass wis 17 n tilɣuɣa. Normalement ad yebdu s lazekka, le 18, ad ilint tlata temliliyin, tin n Xencla akked la JS Saoura, CSC l'ASO, l'USMA NC Magra. Ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssufɣeɣ akkagi direct les matchs, justement, surfet-iyi, voilà, non, non, non. Surfet-iyi, c'est mal organisé. Mal organisé. Donc la journée akini, ass wis 17 tilɣuɣa, anda tarbaɛt la JSK ad turar nettat d tarbaɛt Buqbu deg unnar tiddukla Maghrébine, l'unité maghrébine di Bgayet, donc ass n 19 furar ɣef, ass n larebɛa, 19 furar ɣef 3:30. Timliliyin nniḍen, nniɣ-awen azekka ad tili l'USM Xancla, la JS Saoura, CSC Chlef, l'USMA NC Magra, s lazekka, donc, neɣ le 19, mačči s lazekka, le 19, ass n 19 furar, tarbaɛt Buqbu akked la JSK, l'US Biskra d Lbeyyeḍ, l'MC Oran, l'USM Mustɣanem. Umbeɛd, snat temliliyin tineggura ad ilint ass n 20 furar, gar Sṭif akked CRB, Lpak akked Lmuludiya n Lezzayer. D takini, donc, i d ass, d wakini i d ass wis 17 n tilɣuɣa, anda tarbaɛt n la JSK ad turar nettat akked deg Uqbu, akka wen-nniɣ, di Bgayet. D acu kan, timlilit akini ad d-tili à huis clos, ur d-ḥeddren ara yimferǧen, malheureusement. Donc, d yiwet n temlilit ara d-yilin, akka wen-nniɣ, ɣef 3:30. Timlilit normalement ad d-tɛeddi di tiliẓri, di TV6, neɣ tin mi qqaren Cabiba. Voilà. La commission de discipline, la commission, l'arbitrage, tdésigné-d Ṭayeb, Bouderbali, Suḥbi akked Ɣezli, wigi d le trio n l'arbitrage, le quatrième arbitre, Bouyanka, la VAR, d Dahar akked amɛawen-ines d Houari. Dagi kan ad d-rreɣ lwelha-nwen belli timlilit gar Lmuludiya d la JSK, i texṣer akken teẓram JSK 3 yiswiyen ɣer 2, anfarag-ines d Dahar, tikkelt akini d netta i d le VAR. Yeɛni, tettbeddil kan, tettuɣal yiwet kan i tettɛawad, akken s-yenna winna, yiwen Yiwen wass kan, nettɛawad-as kan, nettɛawad-as kan. Voilà. Ɛeṭṭaf lewhama i t-id-yennan wakini, yesseḍsay. Voilà, i nettsellim, bien sûr. D yiwen unaẓur, neɣ un comédien, un comique, yeɛni, ixeddmen leqdic d lɛali. Donc, voilà, d wakini ara d-nini ɣef terbaɛt n Bexbut. La JSK, nettat di tama-s, tewwi-d awal kan akka d amecṭuḥ. Donc, ad nwali l'arbitrage, atnah l'arbitrage d wikini, akka tettwalim dakini. Inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yeqqel-d yetteffeɣ-d mliḥ akkagi neɣ xaṭi. Ma yella yiwen yezmer ad aɣ-d-yawi awal, ad aɣ-d-yini ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ɣer ɣur-wen neɣ xaṭi, bac ad nkemmel. Donc, akka tettwalim l'arbitrage dakini, d wakini. Nniɣ-awen, la JSK ur d-tewwi ara awal aṭas ɣef temlilit akini, menɣir tenna-d belli uɣalen ɣer les entraînements, tarbaɛt la JSK uɣalen les entraînements. Donc, ayen nniḍen, c'est surtout tama n Bexbu, d tarbaɛt n Bexbu i d-ikonfirmin, nnan-d belli timlilit ad d-tili à huis clos gar la JSK akked l'Olympique Bexbu, akka tettwalim dakini, c'est une capture d'écran, la page officielle l'Olympique Bexbu. Timlilit akka tettwalim ass n larebɛa 19 meɣres 2025 ɣef 5 d uzgen. Ayen d-yerran lwelha d akken tarbaɛt n Bexbu texdem-d yiwen, tewwi-d awal ɣef temlilit akini, anda i d-tenna belli ass n larebɛa-yakini deg unnar tiddukla Maghrébine, neɣ annar akini l'unité maghrébine, atan ad yeḥmu seqqi deg-s i derby gar la JS Kabylie, le match retour, la 17e journée, la Ligue 1 Mobilis. Nnan-d belli, c'est bien sûr timlilit akini tɛedda le cadre sportif parce que timlilit gar watmaten, wa ad yili le respect gar-asen entre les deux clubs liés par l'histoire et la passion du football. Hata amek i t-id-tenna terbaɛt Bexbu, yiwen n texte, anda i d-tenna diɣen l'Olympique Bexbu est fier d'accueillir la délégation de la JSK, joueurs, staff, dirigeants ainsi que ses fidèles supporters. Ce duel, au-delà de l'enjeu sportif, promet une ambiance exceptionnelle où fair play et convivialité qui seront au rendez-vous. Que cette rencontre soit une belle fête entre frères, portée par des tribunes animées et un respect mutuel entre tous les acteurs. Malheureusement, malheureusement, di le texte-akini i d-xedmen uqbel, nnan-d belli les tribunes ad yili deg-s imferrǧen. Taggara, i taggara nnan-d belli le match-akini ad yili à huis clos, akka t-id-sersen dakini, tameddit-akini i d-wwin ɣef waya. Donc, timlilit ad d-tili à huis clos, ur ḥeddren ara yimferrǧen, ama la JSK, ama d terbaɛt Bexbu, d axeṭṭi tettwaxeṭṭa terbaɛt Bexbu, d terbaɛt Bexbu i yettwaxeṭṭan ɣef wayakini, voilà. Ad smektiɣ kan timlilit n uḥric amezwaru terbeḥ la JSK, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 2, akked Laḥmari di dqiqa tis 63. Iswi n terbaɛt Bexbu yewwi-t-id Harun di dqiqa tis 40 sur penalty. Voilà. Donc, c'est la deuxième journée, anda d-tella temlilit gar Uqbu akked la JSK. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi. Ma nuɣal-d ar terbaɛt n la JSK, bien sûr, aɣbel teqwa lhedra ɣef la défense, xaṭer aṭas n les erreurs n la défense, uya d winnat d asleɣmay n la JSK, yinsisti belli la défense teḍɛef la JSK. Donc, ilaq ad d-yaf les solutions i wayakini. Ad nẓer tura amek ara d-tili. Aṭas n wid yeqqaren ilaq ad terbeḥ, ilaq ad terbeḥ, ula d Aqbu ad bɣun ad rebḥen, bien sûr. Ma nwali le classement, snat trebbuyaɛ-akini, kul yiwet amek, niqal tebda terbaɛt n Uqbu tewwi-d iman-is, taggara tettuɣal ar deffir ciṭuḥ ciṭuḥ, armi malheureusement tuqqel ɣer deffir. La JSK atan le classement-ines deg umkan wis 4 s 25 n tneqqiḍin, tura 16 temliliyin, terbeḥ sebɛa, texdem les quatre matchs nuls, cinq, texṣer xemsa temliliyin, tewwi-d 23 yiswiyen, wwin-as-id 18 yiswiyen, la différence de but, donc, c'est 5. Akka tettwalim dakini pour le classement, la JSK, le classement général d wakini, bien sûr, akka i tettwalim dakini. Ma d tarbaɛt n Uqbu, nettat attan deg umkan wis 11, akka tettwalim dakini, 19 tneqqiḍin. Bɛid ara ɣef JSK, ɛla kulli ḥal, setta tneqqiḍin gar-asent. Donc, voilà, amek, wanda i ssawḍent trebbuyaɛ akini, am la JSK, am terbaɛt n Uqbu, akka d-tettwalim dakini. Donc, voilà, l'équipe la JSK uɣalen ar les entraînements, akka tettwalim dakini, c'est un montage i d-nexdem kan akka. Yvon le terrible, l'attaquant russe, inchallah, inchallah kan ad d-yuqem, ad d-yawi iswiyen nniḍen. Yvon, bien sûr, ikcem-d i tikkelt tamezwarut u yewwi-d iswi, yiwen yiswi d lɛali. Yewwi-d yiwen yiswi d lɛali. Malheureusement, walaɣ yiwen l'action-nni i d-yellan mbeɛd mi d-yewwi iswi, ur yi-teɛǧib ara. D acu ur yi-yeɛǧiben ara? Pour la première fois, akka teẓram, Buɛali ḥemmleɣ-t nekkini, c'est un très bon joueur, très bon attaquant. Mais akken i yexdem akkenni, ur ilaq ara ad yexdem akkenni. Yvon yewwi-d iswi, iga-s ad azzlen akk, ad ḍewren fell-as, ad sellmen fell-as. Netta yuzzel ar ubalun-nni, yewwi-t-id deg ufus-is, yettazzal-d ar le milieu du terrain. Meḥsub am akken yegzem lferḥa-nni, yegzem-itt, Yvon mbeɛd yettabaɛ-d deffir. Le geste-nni ur ilaq ara ad t-yexdem, ilaq ad yefreḥ netta akked l'attaquant i d-yewwin le but, ur ilaq ara ad yexdem akken i Buɛali. Ur ẓriɣ ayen yexdem akkenni, yernu mazal lḥal, mazal zemren, mazal ad uraren, mais walaɣ-t, waliwt l'action-nni, yuzzel ar daxel les filets, yewwi-d abalun, yewwi-t-id deg ufus-is, yettazzal-d ar zdat, alors que normalement ma d-yawi amenṭag un but, ad azzlen akk, ad sellmen fell-as, ad ferḥen, ad uqmen. Eh ben, lferḥa-nni ur tt-walaɣ ara nekkini. Ur tt-walaɣ ara. Tura, ba, est-ce que tella, est-ce que terra-tt télévision neɣ xaṭi? Ur ẓriɣ ara. Mais ur tt-walaɣ ara. Ttwaliɣ Buɛali yewwi-d abalun, yettazzal-d, yettazzal-d ar le milieu du terrain. Zeɛma ya nɣiwlet ad nuraret. Non, pour une fois, twalam, yewwi-d iswi, d'ailleurs c'est une égalisation. Ferḥen yes, normalement. Malheureusement, voilà. L'action-nni wala ma teɛǧeb-iyi, ur ilaq ara ad ixdem akkenni. Buɛali, pourtant, c'est un très bon joueur. Nḥemmel-it, meɛna akken i yexdem akkenni, carton rouge. Netta carton rouge diɣen ad t-nernu, amek i s-qqaren, Dris, Dris, yeṭṭangen, yeṭṭangen bac ur yessufeɣ ara ballon ar corner, alors que mbeɛd aballon-nni yeɣli-d deg uḍar umenṭag n Lmuludya n Lezzayer, yefka-t i umenṭag nniḍen, Wwin-d le but, c'est un cadeau gratuit. Dinna d lɣelṭa diɣenni, Dris vraiment yessexṣer ddeɛwa dinna. Walaɣ diɣenni tikkelt iɛeddan, ɣas wwiɣ-d awal ad nɛiwed kan akka ciṭuḥ. Madani iban belli yeɛya, ur yezmir ad yazzel mliḥ zdat n l'attaquant-nni n Lmuludya. Yesya-t iqḍeɛ, yeǧǧa-t, ruḥ ṭṭef-it-id. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ. C'est tout, d aya, d ayen d-ḥawceɣ i wass-akini. Balak kan ad nfak kra isallen yeɛnan idles dagini ɣur-neɣ, balak ad d-awiɣ awal fell-as. Voilà. Tamezwarut, yiwet tmeɣra ara d-yilin di la salle de fête, l'hôtel de ville de Rosny-sous-Bois, donc di Fransa, akka tettwalim dagi l'affiche, anda Mumuḥ, Massa Bucafa akked Taku ad cnun. Donc, ma tebɣam ad truḥem ad tḥeḍrem tameɣra-yakini, d lɛali, ad twalim d ilemẓiyen inaẓuren n tmurt n Leqbayel, donc, ara yecnun, akka, c'est avec l'association franco-berbère de Rosny-sous-Bois ara d-iheggin leqdic akini. Voilà. Rnu-yas, ussan akini, gar-aneɣ kra n wussan, du 22 au 25 février, du 22 au 25 février, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ad d-tili yiwet n tmeɣra n tzemmurt neɣ rreḥba n tzemmurt, akka s-qqaren exposition, vente, conférence. Ruḥet ad twalim, d lɛali, ad tuxmem, ad twalim leqdic-akini. Voilà, d aya kan i wen-d-ḥawceɣ i wass-akini, mazal nettqeɛɛid cwiya les moyens matériels akken nesɛa. Nsiyi ad ten-nqeɛɛed bac ad wen-d-nxeddem un travail meilleur, mais malheureusement, iɣli-yaɣ-d problème n son akini, ilaq ad tɛiwed la carte mère, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ ara iɛiwden di ttawil-agi-inu, bac imahat ad d-nerr leqdic ad yuɣal akken lɛali. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.